Kagiddan ti nga ito pailaing nga presyo ti petrolyo nang iparwaren ti Provincial Government of Abra ti sag 3,000 piso sa fuel cash assistance para kaniti 3,000 ang manalon manipod kaniti agdudo mga ili ti probinsya. Gagamda ito ay matulungan ti manalon nang runa mapasungadan ti planting season. Kadagitoy at tiyempo, dakkel ti karit asang sangwen dagiti manalon. Napataglaunay amay pangruna kayo ang matulungan. Daytoy a fuel cash assistance ket maysa pakakitaan nga saan analipatan ti gobyerno dagiti tattao ang mangipaay tibakan iti tunggal pamilya. Datoya po nga programa po nga subsidy wano tulong nga maited kanyayo babaen iti liderato ni Apo Gobernador Takit Bersamin ken ni Vice Gobernador Ann Bersamin, and of course ti suporta iti lalaing ken anos nga congressman tayo JP Bernos. Ano sa inyo Apo ken namdamaan nyo Apo ti Kapitolyo nakalukat kada kayo Apo no sino man tagkasapulan iti tulong o ranyaman Apo. May sa kaniti nasapa nakipila ti 59-year-old ni Tatay Belmar manipod poblasyon Manabo. Sumagmano na rikada ng agdaltalon kaya ti bilang na makatulong una iti naipaay para iti mapasunggadan ang paragtalon na. Dakkel dito sir nga ako, tulong kada kami nga manalon. Kuhatay ko nga ron nga krisis tayo tatta. Adopet ti problema ti hanlang nga nasyonal dikit amin tintrimenting ako iti probinsya ng Pilipinas. So nga dakkel unay dito nga sir na tulong. Pangingatangan niyo dito sir? Ti masapol ti ko sir ti para talon. Inlalawag ti Provincial Agriculturist sa ni YT Validation kaniti nakawat ang benepisyaryo babay ni ditulong dagiti Municipal Agriculturist. Na-identify mi dahito yapo ket base dagiti pangangailangan da. Of course, asapol nga registered dati IRS BSA ket adda iti taltalunan da. Adda ti may sapay ang kriteria mi adda iti usarin da nga pagpadalom wenno traktor pagkuliglig ngam uray no awan na po maikanda mo lang siyempre no agpadanom da parado da masapol da mo ti ag-hire ket gapunta ngimina iti gasolina ngumina mo da jay hire ti traktor nang ibasaran pa kami nga may sa apo pinili mi dagiti talaga nga hanpe nga nakalala tadadyo ko namin nga redundancy di maulit-ulit nga makalala iti agi provide kami na po kadikasting assistance Provincial Government of Abra mabaling nga di munisipyo ang provide na pay kanji Department of Agriculture so nga katulungan mi dagitoy municipal agriculturist nga nang validate kadagitoy nasken nga makaawat ditoy ako. Namnamay na papanitag tultulay tulong kaniti manlalon ket may pasigurado met ti food security iti probinsya. Archie Lorenzo, Balitang, Solid North.